Ũla etwĩe e mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda Masakũ, Allan Mũsembi, nĩwasakũwa ĩngĩ kwĩthĩwa e mwene kĩvĩla wa atwai aa ma bodaboda kwa ũtalo mũnene wa kura nthĩnĩ wa ũsakũani ũla watwaiwe kĩwanzanĩ kya Mulu Mũtĩsya wa kũsakũa nzama nzaũ ya ũtongoesya, kana ya ũtongoesya ngwatanĩo ĩno. Mũsembi akwata kula 758, aatĩwe nĩ Abednego Mũinde ena kula 82, na John Mũema nake akwata kula 55. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ĩtina wa ũsindi ũũ, Mũsembi nĩwakosoa vanene ateti ala waweta methĩĩtwe mailikĩĩla ũtongoi wa bodaboda. Mwongela Dan na ĩlivoti. Ũũ nĩw'o maũndũ meeilye vaa kĩwanzanĩ kya Mulu Mũtĩsya ĩvindanĩ ũla ũsakũani ũũ ũla wambĩĩisye masaanĩ ma saa 4 ũtwaĩw'e. Vaa kĩla mũtwai wa bodaboda ndatia mota yake na kũkotwaĩĩsya walany'o wa ũsakũa nzama nzaũ. Tumeamua kufanya uchaguzi ndio members waweze kuchagua kiongozi wao mpya ambaye atawasimamia kwa muda ya miaka 5 ijayo. Ĩtina wa ĩseso yĩu ya ũkũna kula, walany'o wa ũtala kula isu nĩwesa ũtwaĩw'a masaanĩ ma saa 11, vala yu Allan Mũsembi watangaaswa kwĩtha e mwene kĩvĩla na ũkũendeea ũkwatĩĩa mwana ũsu ũla wĩthĩĩtwe akwatĩĩe. Kwa chairman, John Ndeti, okay. John Ndeti amepata 55 votes. Abednego Muinde amepata 82 votes. Alan Msembi amepata 758 votes. Rejected 5 votes. So, mshindi ni Alan Msembi. Tuseme hivi. Bodaboda power! Bodaboda power! Hii ni kama tambiko tunaipiga hapa Machakos, Mulu Mutisya leo. Wewe mwanasiasa ambaye una nia ya kuja kuchezea bodaboda Machakos Town, sahau kamwe. Hapa Machakos tutafanya peke yake na mwanaboda, na mwanasiasa ambaye ako tayari kutusikiza na kusikiza maslahi yetu na kusimama na sisi. Kama ni kuleta siasa mgawanyiko, bodaboda sisi ni wanabiashara, sisi ni matajiri, tutajisimamia kwa gharama zetu na tutajiendeleza. Katĩ wa myanya ĩngĩ ĩla ĩkũkitĩa nĩ wĩvo mwanya wa mũi wa kĩnandũ, coordinator, na myanya ĩngĩ nzamanĩ ĩno ĩla ĩkwĩtha nĩtongoesya atwai aa ma bodaboda vaa Masakũ. Gavana, hizi sekta zilikuwa hazitambuliki. Sekta ya maruti ilikuwa haitambuliki. Sekta ya tuktuk ilikuwa haitambuliki. Sekta ilikuwa inatambulika kidogo ni ya bodaboda kwa sababu ya wingi wao na ukali wao. Tunataka tuseme asanti kwa sababu juzi hizi sekta ambazo zilikuwa zimetemwa na kamati ya transport zote zimehusishwa. Maruti, tuktuk na bodaboda wameingizwa kwenye kamati ya transport ya kaunti ya Machakos. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩwanzanĩ kya Mulu Mũtĩsya kauntinĩ ya Masakũ.